Sonidos de memes que no sabías de dónde viene. Primero, ¿alguna vez escuchaste este sonido? Proviene de un video de YouTube llamado Squid Game vs MrBeast y es una versión editada de esta parte. Luego está este sonido que seguramente habrás oído. Casi nadie sabe de dónde salió, pero en realidad es un sonido de alarma de iPhone llamado riff de piano. Por último, este sonido se ha vuelto muy viral. Y si te resulta familiar es porque aparece varias veces en la serie Bob Esponja, específicamente cuando muestran algo desagradable.